ndageta anya namba nere gagoteba ng'abantu bakogenga tari bande n'abanka naritukeri mbekera ari korwesa baria ogotigocha konyora abantu baria asigete amang'ina n'amagaka chise chia botuko mwaye bakonya gotenga abwetuka saga chetuka rinde akabora ababori enda akabora bamita babarimanyete iga nabwo abakora iga ono lero musubati orenka okorokwa ginezi nere bono lero bakari gochia okogenda kurima mugondo nyoro bukima botindekire mugondo yango bisambe ba oro nyana baga kumitinga bamitu batakonyabira na injeni mbebu n'abantu bande nyoro abarugi bamitu nyamwari Joni Stora na Kristoa Mayonjo iyo rie basu Bobere Tara, cari kena kuana kapuro ni otak.